Teacher in charge and BEC chairman, GB Student Union President, Bumeinok woipa pu hai woinyulan, yesaipe omlak jingne jai tamnang. Hatüo school me matric me okpu ngipu naoyha naoshelante, minyong phai ponye ai, ishipu taitam mei ja temyang ngohnang. Hatüo taitam. Lipu jimpo yeje, lipu nyih-a teman phei tenap Kahwang ngao ipu kaiye nyüopu ke, ipu ke, jai teke, yoi nokpu, yompu, lipulan teman-e namno tainang. Puwante, yoinyu hei yoipalan, noksa phongjonglan-e mongmeipu tokte, üpupa, üpunyu ya mong yemei. Hüyangpoi okkeshangpu nyih, kahta teman üyin-o me okpu, nap, mongmeipu phapu nap jing peli-e. DJ stafflan-e, public leaderlan-e, mongmeipu, puihalan, namyang shifang ünyei popo shaho ajepu yangpoi kahta wanglam halan-e, mongmeipu she jingpu phei. Numan-o peo, Kahwang yepipe, nange shangyak mongpo-e, nange hanghipa class me ngoh. Nga mepu pen ngoiye imnang hatüo me oshin kahtalan shot. Ao, üphan imengpe, ühak phokne, ümei likne, ümei pengne, Kahwang te yopyange ngangkei yo she, studentlan te nan kengpu hatüo mongmeipu ngao itampu. DJ stafflan, üpupa meimei yepei yapoi, pokshi me ta yapei, yoppu me omtüoh, nang leipu noksa phongjong te namno tüoh. Hüyange nange nyüoha shepu nahalan te nyüolak jingne she, nang leine peipu jingne okpu ja she ilak ne, minmei yahne ngangkei yo she, tenap ülao, li mahpu jang, nyüo nokshao peipu jang ilak. Ilak wanne tamyang. Mih jing mo te tüoh, hüyang jing mo te tüoh, wanglam nyoi ngoh, üpa ken me ngoh, pe ken me nang-a hum ne meng tüoh. Laishipa ngohpu khei, nang üyin hum ne ngoh tüoh. Hum me hum yampu ngohlak pu. Tüokhei, kahta üyin me, hüke-e ngohlak ne wongpong ne mengnangpu. Yongpapulan-a, tangte üwangne Kahwang ang jing yam kemei kahtoknyu. Chingnyoi nokshapu, üyin hipak, moimanpu, Kahwange yeshingpu, Kahwange namnokpu khei, moilan-e Kahwang te ütinglak-a ükengnyu. Hüyangpoi hatüo phang me, Education Department, Development kan field me, ipu department. Hatüo lili me ne. Bracket-e, Shijinga Student Union in charge China M Purai, bracket B me, Shijingnyu Student Union in charge China M. Tenyih tüome shepei jimpu pangnyu halan üshei, ütahpa me Kahwangpa min jing te yong ha moilan. Tenyih-a okpu ün ong sap nyik nang pheng ünyoinang. Hallelujah, Hosanna she i min yong tam ha. Laipalan numan te minyongpu ngao jai tamnang. Numan taipu üli ülik te nyiwannang. Inga tüopu peiya min mei tüopu hei she meipu. Tüopa min mei-a jintepu jingne ngoh kelak. Hango yeshing üpu üpalan jing hipak me-a, inglang shangphan kap yahpa tengnao mei she nyike ngoh. Tenyih shingmei manpu kap yahpa tengnao mei she nyik, ütahpa yaphen ju taina langpulan jingne. Laipalan numan te minyongpu ngao jai tamnang. Numan taipu üli ülik te nyiwannang. Ingao tüopu peiya min mei tüopu hei she meipu. Tüopa min mei-a jintepu jingne ngoh kelak. Kahwang hatüo laipan me jongnyoipu peinao yamlan, aowan toimei la pha yiknyu kih-e ya üpeipu jei hei nao, nya hei naolan. Tenyih numan tüopu shaoshao ümei kaiye. Yelakpe Kahwang ahngching i üjaopa yampu phei. Üküm yenang hon shaoshao tüolak jingne ngang ya. Pawan konjeng yu jing ha, jongpu jenlalan temano. Ni okpe kite manya ong laki, ni japa mi kem ye yao laki. Kahwange nang shing hei man pu kang me, pui hei wem pu nang e tao ken na. Long pang me yei pu ta ki ye chi. Ka yao ümei me yei pu ta ki. Ching shao chan ni nang yu nang pa, si ta lan nang pu lan men yong na. Chingkao High School lai yu lai pa, numan te mong mei men yong na. Numan em me ke tam bu chen la la, na e lang bu ni e mong mei na. Tenyih dong han sang yang bu nan mi ang, ngai ni nang phong chong ba mui ma la. Bao pa lai pan ma kon chong ba wang bu, ba hai chen lan a dam ye na. Li bu yang ching ma mo ya bu, numan ngam pai i a ya ke. Numan sang pong a ling yang pai ka sau, tenyih pai nao a ta ta ngai na. Long pang me yei bu ta ki ye chi. Ka yao ümei me yei bu ta ki. Ching shao chan ni nang yu nang pa, si ta la tam bu lan men yong na. O yong wan Kahwang e mui man pa. Yelakpe awan tui yu ngai pa. Teaching. No nyal ye ka la la mo. Okay. Wan mei ka wan lak. Ha token ka pa ngin ta ta phai mala. Malim ka token, chek la la phai pu ka ya pong pu token. Ha wan mei ka wan lak, malim ka wan lak.